Merhabalar herkese. Yine yeni bir kamp videosuyla karşınızdayız. Bu seferki etkinliğimiz Tekirdağ Saray ilçesindeki Güngörmez Kanyonu'nda. Öncelikle Stay Wild Team'e bu güzel organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Uzun zaman olmuştu kamp yapmayalı. Vallahi özlemişiz. En son kampımızı da Mayıs ayında yapmışız. Yazı ailemize 4. birey geldiği için evde geçirdik. Sene inşallah daha fazla kamp yapma şansımız olur. Bu arada sizden küçük bir ricam olacak. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Kamp yapacağımız yere giriş görüldüğü gibi çok sıkıntılı değil. Sadece son 1 kilometrelik yol toprak, bozuk ama biz sorunsuz bir şekilde alana girebildik. Yapacağımız yer göründüğü gibi çok güzel. Her yer deniz. Yanı başımızdaki çöpleri de akıyor. Etrafta oldukça temiz sayılır. Bu alan Saray ilçesine 3-4 km uzaklıkta. Dolayısıyla ihtiyaçlarınızı kısa sürede temin edebileceğiniz yerler de var. Telefon çekiyor. Kısa bir yürüyüş de yaptık. Tehlikeli ama değer. Yok ben hiç ekrana falan basmıyorum, direkt şeye bakıyorum. Şurası tehlikeli çünkü. Orası ya. Ha? Bu mezar gibi değil mi? Burada define aramış olabilirler. Ha evet ya. Definecilerin şeyi. Ki yavrusu.
Dostum. Ama yeri görmeniz lazım yani. Ha? Ya görülmeye değer bir yer. Yalnız şey. Bildiğin uçurumun dibinde bitiyor. Hayalı bir şey yani. Hayada bir şey yok lan. Bir tane Mahmut Hoca var diye gördün mü? Nereden geçildin mi? Geçtim. Biz resmi nereden çekildik ya? Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't. Geçen videoda senin lafın var ya, şey diyor. Ercan abi düğün fotoğrafçısı bir de tanışamasalar dedi. Ne zaman ağzımıza bir şey atsak Ercan abi kameraya dayıyor. Düğün fotoğrafçısı gibi. Bu flaşı mı açmışım ben ya? Pardon, özür. Flaşı kapatayım. Özellikle bize o zaman 4 çekeriz. Bu yolu trafikte hiç kullanılabiliyor mu? Plakası var, kullanılıyor herhalde. Yani Bağdat Caddesi'ne falan gidip Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between
between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better. Telsizliği açık alan var mı? Çık abi benim. Emre devam et kanka. Devam et.